ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apa sa teserye tayo ita alawas, anapauluan, awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakitak akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagat, adyak kayat nga agdaton ken kaday di Carlo. Ni tatang mat. Anya ka dito saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, kanasingpot jay tao. Mabsog na ka nga rod, ti kinataer na, kan kinasingpet na, Saan mat asadot ni Carlo, tatang? basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganab mo iti day di klase ti tao. Awan tinasayat ang masakbayam kunak manay. Saan ko atari gagayan ti bumaknang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akat ako na'y itibiyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaw ni tatang mo, nga agar-aram kan ka da Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraag. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanya. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan ang naragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbautanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan ang makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawa. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito lugar tayo. Nagsublilaan ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpay suti ko nada. Abulag ka nun ni ayat, nanang. Bro, daman kong adda ka no sabsabungan dito eh. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasan. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali apagilian. Daytang rodket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintegan ijayan ko. Iso ang masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra iti barko. Amangan no da makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga urayin na nga agawid ka. Manipod sa bali apagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandanikan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. Doumay maninday di nga anak ni Norma. Ibaga saanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusak ti umay sumarungkar kanya, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat day di tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan ko, anak? Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakandaken ka. Awan pa'y uray, basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasensong, nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakandaken ka day jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manayn. Maya, baga mamit di anak mo. Tapaayan nanday di Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di may amlaeng. Anya ko mati maganab na iti day di tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo't makita ka rumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti mo. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiagda, no awan trabaho na.
Amo pa'y ngay. Ang mga nulumang langan da pa'y amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada at tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awan ng trabaho at tao. Agdagdaton ka di day a Carlo Kenken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Ano niya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di a kanayon. Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kaya't mo asawan. Nagdaton mo't kan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kursonadak si ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka diti ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sabali apagilyan. Sapay mabayag sakan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwarta. Saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Agbibidyo kulta kanayon. Ang kunadam ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami. Awagan kayo adagos. Masapol ngamin nga agurnungat para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Saan nabalikan niyak tabakita kaon? Ure addan edad yon. Ubing kayo pay lang, nanang. Ada ka magganti ti tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsanda. Manong Carlo. Mabali naman pantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag may pagak. Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katiket ko nga wisan. Ada nga min napatag may pagak. Pangasim. Napatag unay ti ibagak. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kasla napatagla unay Well, ngamin mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita akunan. Isungarod ama panta iti restaurant. Ibagak kan ka ti amin, no apay. At papakasakan ka. Tati nasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan. Sumakayak ngamin ng iti barko. May saat ngamin asiman. Siman? Saan nga siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasao ngamin kanyak ni Ellen. Naararmam ka no. Kayat na kan asong batan. Kasano asong batan na, kat jak mat inararan. Adda babaya nakitak akaaruba yun. No lumabasak, umanisan, ngam jak pa'y kinasasao. Diyay ka di blande ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jak kaya't tikas jak lasi ti babaya nga datatuna. Awan to pa'y tatok, isukit din. Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan tiragsak na. Apay an na isang sangayan ako nam. Dayta nga ti kayat ko amaamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka di dinamag no apay? Damagag kumaangam agkan kanta ngamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslaawan bibiyang na. No ada makakita kan kwa na anakaraguragsak. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di kunada ana inlove. Asino nga ta tinakainlavan na?
Jay siguro kanayon ang mapan iji balayda ah. Anya? Ay, sige, panawan kan. Oh, ningata, Carlo. Saan ang mabaling daytoy? Para kanyak laon ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Rona mat. Dakas ka din na naragsaka? In love ka di? Sikretok mata, Manang. Ang mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Taapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't na kano amaamuan no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag, tanagranata dito'y dalan, si ka Norma. Ada ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't ko lang nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asar dengan nan ti anak ko. Sardengan. Diyak maawatan ti bagbagam. Ay, nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagtured nga agaram iti anak ko, ti anak mo. Ah, no kasta. Anak mo, ti imbaga ti anak ko nga. Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Ah, naibagam kanyak akaayan-ayat munti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi a sikreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka diti ikabalay mau tay sutyag pilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanong amin dagak. Mata pobre kat saan mat unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbagak ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi taabanam. Saan na bala? Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di taagimpen ka anak kaw. Dahi ta talaga ti aramidat nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa eh. Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay ngamin dito'y balay idi kalman. Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam adda ka nung ngamin papanan na. Iso asaanan ang naturog. Pudno nga tatibag pagaday ito nga Ellen. Anya ti ko nam? Diyak maawatan. Imposible ngamin nga imay di tabalayo. Ada na panan na itay bigat. Ah? Kasano nga amo nga adda na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Aw kwa. Basta amok nga ada na panan na. Hello? Sika ka di daytoy, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakadayo kami. Ang mga no jakon makaawag. Awan ka no ngamin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Buhay da kayo mo't dita, sweetheart. Kanayon kayo nga ganad. Imbag kada kami, Tada kami ititakdang. Angam si Kangay. Oray sa dino tayan ti may sa tao. No talaga mayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwing gayam, adaman damagak. Napan ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kunana anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanat? Saan ka di ang nagpakadaakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayam ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan.
awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngam saan akayat ni Tata Kanor, nga ama ni Alice, ngam ti di na ammo, may sagayam asiman, ti baro. Sinungbatan nga rod ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngam inlimad da ti amin, tapno saan amamuan, ti ama ni Alice. Sakbay ang nagrubwat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Addaman gayam damagat, napan ka kadi ija balay da Ellen iti kalman? Kuna na ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka di nagpakadakan ka amapan kamin iti Pierre? At kami dito kanigayam kong Alvino. No kasta, nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano ija balay da. Liklikam da dya klase ti tao. Masigurado ka makaaramid da iti kalukuan. Pag kunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, idita mo. Imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iti balay da. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyan mo. Ngam, basta timawata kat ulbot da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di kasasaw iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karuba. Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kaayan ayat mo? Kuha nanang, ladingitek no saan ko anaibaga kada kayo. Asino ti kaayan ayat mo? Ni Carlo. Amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinong batam adagos. Kaya't ko ang makasarita day di Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakadata agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sa ngamin asiman. Anya, may sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubot ka din ti barko ang nagluganam. Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon, mita. Para transport iti gasolina iti agduduma a pagilyan. Amangan mo't numapan kayo kadag iti pagilian nga da mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ang mairaman? Ta saan kami a soldado? Uray saan kayo a soldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kayo kadiagdanag. Ijay kanugayam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Mapanan yung nga ijay. Ikam agkarga iti gasolina, ah. Kalpasan na, king kami kadagiti agkasapulan. Amang ano, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agad-anad kayo nga rod, Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayang, taday tati aramidon mi, kadagiti kakadwa. Malangan mo din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Kita ang dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikagan ti bapor. Una yung ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasano ngay ang masida, kat awan sa ti makadanon dito ang mangalap.
Sabagay, adalam una yun tayo. Tilang nagdadakkel a bapor ti makadandanon ditoy. Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay. Wano isla. Manungay nga oras akastoy nga awan makita adaga. Ha? Anya nga oras. Bulan ko nama. Aya? Kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang, bro. Ngam, awan pa'y matiimbagada, sumungad abagyo. Dungay ada tayo ti katangan ti baybay kat ada sumungad a bagyo. Ay na, di ka madanagan, bro. Amo ti kapitan, ti aramiden na. Imbag, tanabayagan na saan ngayon imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilian a destinasyon da. Anya, pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay? Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam dayjay a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangagkukarod ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Manglad da kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka diti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pay lang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? When no saan lang ti sungbat na? Tatang, Agsarsarita kayo kadipay. wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak abaste demon dayjay tawan maganab mo ken kwa na? Lading itak tatang. Ngam sakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbaga ni nanang mo? Asiman dayjay a Carlo? Ha! Ang mga no kinabawan lang ni nanang mo. Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbag ta na sabat ka, Norma. Anda ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Hindi imawag. Ijay kanumat Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumat Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday. Ay kwa. Nadamag ko lang, Mike. Kunak nukong kunada lang nga may sasiman ti anak mo. Hey, ingka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Day tangamin ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka diti rumahan? Mabalin. Ngam iti aglaw-law laeng. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit dita asideg. Diyak pa'y nakikita dito kay. Ang agalwad ka, bro. Ado di ti babae, ababayadan. Aya? Apay marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa, bro. Isumot ti kunatay may sa akadwata, ang nabayagan asiman. Agdapay ka nung nakala iti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak lang dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo matimasabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makikita ni Carlo. Ay, ada na pananda, balasang ko. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Jak amo no ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Kasta, delivery boy kayo ni Carlo.
Sige, balasan ko. Panawan ka pa'y. Ay, nana, pakumusta am to ni Carlo no sumangpat ha? Sige, bayam ta idanon ko ti pakumustam no umawag. Balasan ka. Inawagan na ka din ni Carlo? Ha? Apay anadamag mo day ta? Inawagan na namin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan ka? Ha? Mabalin ama amuan ti number na? Ah? Kwa? Saan amay may sa ti usaran na number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka, no sa dino ti ayan na ita? Anya itayan ti imbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay ni Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan nyo. Dinamag ko lang mat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo. Mangnamnama at manang. Ngam, kasla ngamin at da relasyon da ka ni Alice. Ha? Pag ko na amat, Manang Rona. Ada napan ko inala apaw iti post office. Ada nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka di ti imbagam? Adda gayong ko ijay post office. Mapanak ijay. Sana bali, tamam mudak ijay. Makunagak mat no ko. Numaikanak iti gundamay. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsagana ak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayim ko iti unod ti post office. Nasapa pa'y. Mapansamot ijay siya. Darasak, takitaag tinasaw a parcel. At ti parcel. Saan unay matadakkel? Ikabil ko itibag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasama. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko, agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayo? Nujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siyak nga ron. Inawagan na ka din ni Carlo. Ada ka no impawit na aparakan ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang ka. Ija post office ang nagpawit. Taas sidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Iso ko matimapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabiin. Sige nga rod balasang ka. Ingka nga rodan. Nana, anya ka di day taawit yung nadagsan samat. Yugyulangan, tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yung. Ay, saanan, balasang ka. Asidag mat ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yung. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Nga mas daaw da iti kitaan da. Taawan kanumatan. Anya, agpukaw, ti maipawi? Mas daaw nga ro dagiti adda ijay. Tanakalistamat tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamat tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga adaim mo nag-anangan, ano kasta?
Day tangarod mo ti atap da, nanang. Mga nulino ko nakalaang ba't na dya, Carlo? Saan tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat aparsen. Saan nga ta napaninala ni Norma? Nasa uni manang Rona, nakita na kanu tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Ne. Itamampay nga dagpukaw a package iti post office. At daka di milagraw mapaspasamak. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, nang nagtiina ni Alice ti saritaan da Carlo kan Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice, kat nagpudno ti balasang. Naamuan nga rod ti inana, amay sagayam asiman ni Carlo, ngam agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya, takayat na amatagikwa ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasa uni manang Rona, nakita na kanu tinabalkot nasuratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Itamampay nga dagpukaw a package di tapos office. At daka di milagro ang mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasano nga'y amaamuam? Kan kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga danangala. Kat isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan nga agpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nam? Kasta nga rod, iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang ti impawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman ang iti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramin mo iti naudi a panagsarita mi. Basit lang dadya abanag. Rumbang lang at tulungak. Tagmay-may samot ngamin. Diyak nagkamalian ang piligan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungham. Saan ka di? Kasta man di kaya kukan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanabon anak ko. Nakarubot ka man. Mapanak pala ijabalay da nana Norma, nanang. Inak man mat kasarsarita. Tagmay-may sa ngamin ijabalay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutan. Awan mo't aramida mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. Nusak ti agmay-may sa diti balay. Ay talaga kasapulak mo ti kasarsarita. Amangan numaladawak nga agawid nanang. No ibaga nang ijayak amangal daw. Makipanganakon kan kwa na. Buwan anak ko, siyak tun ti agluto iti pangaldawan may kan tatang mo.
Naimbag abigat yo, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo di ti arubayan yo. Naimbag abigat mo ba't balasang ka? Ilabak man nagiti kurtina kan ambong ti kama. Tanay, mayat ti init na. Wen nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mat anaglaba. Imayak, tapno adamot kasarsarita yo. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw kaw no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmarites ta. Anya ka diti umay mo imarites, balasang kaw. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbag lakit di tay may kabalasang kaw. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magatang nga agas na. Mamati kayo kadimat at ikatawa. Makaagas iti iliw, nana. Ay, wen, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Sino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa. Madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Ha, di lang mabain. Jakmat nakita ni Carlo. Madlagayam. Apay anapanday di a babae ije balayda. Iso ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka manang Rona. Di nakpay lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idini sa makidilim mabas. Imisam mat. Apay, no misam kan ka, guston kan ka. Natural. Bro, adda ka no bagyo sumungad. Ah? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanon dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar. Anak ikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Naitinagan ti dadumang angkla. Si Martin agpayso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin a pumiksa ti daluyon. Nagngangato pa'y matngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating anti-tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kastoy trabaho tayo. Una, ngam adulat tamat ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang kaw. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin nyo mati pumasyar ijabalay. Si kalaagan ti umay pumasyar no at dawayang balasang kaw. Wan, nana. Numalpas ko ti trabaho ijabalay, umayak tumanan. Amuda ka di ijabalayaw nga umay ka ditoy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Birukan nak ni nanang no di nak makita. Aywan balasang kaw. Agda naglakit day no di naampo tinapanam. Nakamamak mati kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit at daluyong iti barko. Ay, yun na ron. Iswaron dun nga Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsad iti no sa dinoditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti sinan. Maitinag da. No kas diyang adda peligro. Kas iti bagyo. Ay, kastoy gayam ti biyak ti agyan iti barko. Tilaan pagamkak. Kat dagiti pirata. Nangguna dagiti nangalagas. Agdang randa. Kan agtakaw da pay. Alaan dati kaya't dangalaan. Saan tayo umit nga rin naman nakigubat at madarmas tayo?
Tangkar ba't ti ayan tayo? Kasla jay na ipadamag itinapiit. Madda ka no ilagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalinda aho stage dagiti tripulante. Nambag pinalubusan da ida, kalpasan ti mano abulan. Kunak no asino ti magmag na. Si kamot gayam Alice. Papanam ka di mat, Ellen. Awan pa panak. Ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang patam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali a pagilyan. Napan ko lang kinasarsaritan ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sa bali apagilian. Apay nga rod anapan ka ijay. Amom nga adda ijay sa bali a pagilyan? Kasano nga amom? Ang kwa, kano si ka tinakaipaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan mo agatap da siya tinangala iti packets. Nailanad ijay tinagkapuan na apagilian. Oh, apay ana pa ulimag ka, Ah? Ellen? Ay, kwa, awan. Sige tadagayang papa na. Oh, apay ama ikulkulon ka, anak. Kwa nanang. Idi nga nagsabat kami kan ni Ellen. Imbaga na nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Imbagayo ka di? Saan man? Ang apay nga amuna. Saan mo samot nga imbagbaga? Saan mo't nga rod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko nga min akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da Nana Norma. Abangan no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kasla-kas nga rod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Nana, madamag ko man. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan? Awan mo tinangibagbaga ak balasang kaw. Apay kaday? Mas daawak ngamin. No apay nga amon ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako nana, asyak ka no tinakamuan na. Aguray ka man. Adda ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na tiimpaw it ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali a pagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo, di post office. Napanak, ngam awan mo't. Awan! Anya ti kayat mo asawan. Nakitak pa'y day jaya. Basit a balkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano nakijay post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak dito eh. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan iji balay. Kakaasimat ngamin. Si kaman ti agmay-maysa iti balay mo. Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Isa napatid kanyak, dagiti napatid kan ka. Into nagawidak. Agkalay satan. Ha? Adakan ka dayta.
Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanaway. Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit ni timang lapad. Matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo ammo dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo ammo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iti tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga na nga agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang tinabartak dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nanggag ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartak ka kadi? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, aguri ka. Anya ti makita iti basuraan nyo. Apay, anya ti dakdak kamatama ng Rona. Dayta dyan nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Sana. Ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.